Embaixadór Timor-Leste ba Misaun Nasoins Unidas iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, sente satisfás ho Timor-Leste nia performa mídia ne'ebé tama 10 melhores iha mundu. Embaixadór Timor-Leste ba Misaun Nasoins Unidas iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, Carlito Nunes, hato'o ida-ne'e ba jornalista iha nia knaar fatin Nova Iorke, kuarta-feira semana ne'e. Tuirmai deklarasaun kompletu. Em primeiro lugar, parabéns ba mídia no Timor-Leste, tanba ho Press World Freedom ne'ebé maka iha tinan kotuk Timor-Leste iha 17, iha ranking 17, mas iha tinan ida-ne'e 2023, hakat liu ba númeru 10, top 10 countries, entre nasaun hamutuk 180. Ne'ebé ke Timor-Leste monu ba iha númeru 10. Signifika katak ne'e iha mudansa boot tebes. I indikadór ne'ebé maka baze sira foti Timor-Leste sai iha númeru 10 ne'e, foti husi indikadór ida husi polítika, lejizlasaun, ekonomia, sosiál, no mós seguransa. Ne'ebé ha'u hanoin pozitivu tebes ba Timor-Leste. Ya, nune'e mós iha Democracy Index, ne'ebé maka sai relatóriu iha tinan kotuk mós, Timor-Leste nia ranking ne'e di'ak tebes iha Sudeste Aziátiku. Iha Sudeste Aziátiku só Koreia do Sul no Japaun maka di'ak liu Timor-Leste, mas Timor-Leste kompara ho nasaun hirak ne'ebé maka iha Sudeste Aziátiku, Timor-Leste di'ak liu. Ya, ne'ebé atu fó parabéns dala ida tan ba mídia Timor-Leste, no nasaun Timor-Leste, povu Timor-Leste tomak, katak mídia ninia prezensa i liberdade mídia ne'e importante la halimar iha setór hotu-hotu, setór dezenvolvimentu nasionál. Entaun, mídia nia sirkulasaun livre atu foti informasoens, depois iha liberdade atu entrevista i liberdade bele iha sirkulasaun para atu hato'o informasaun ba komunidade. Tanba mídia hala'o papél importante la halimar, hanesan faz parte prosesu konstrusaun Estadu no demokratizasaun iha Timor-Leste. Pozisaun Timor-Leste hatuur iha pozisaun 10, bazeia ba anúnsiu organizasaun internasionál Freedom of Expression semana ne'e iha Washington, Estadus Unidus Amérika. Reportajen ekipa kobertura Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.